Sumandidziwa bwino ine a. Maviete. Maviete. Yeah, that double Gwengwe. Yeah. Yeah. Sindakatheka ubanda jaja. Jaja. Sindakatheka ubanda mama. Ingakhale kunalibeko papa. Bateni ndikakela benyama. Ndikabwela bekaka. Singaluze kanthu ine a a. Singandiwopheze olo ata. Sumandidziwa bwino ine ata. Soba nkase ndikulanda. Mabande matete ndikupanda. Ukabanga chibwana ndikulasa. Ndikukolopola zose mphasha. Wamba usazitenge shasha. Ulandile makacha. Ine ndine wokuyo. Fana ndine warrior. Mumadisa komadendene opoila wamalusi ndine munthu olila nanga bwanji pakomo muku odila kundifuna mayamba kundigwadila ndine Maviete. Ndine warrior. Ndine champion, ndine conqueror, kandiseka ndasengula okala, ndikugulisa makala, ndikusowa bokala, ndikuwa zipaki ndiyachina stokala pano narayiza pano ndine konkala amandicha odala ndisikuyenda akundibasa maodala sabato sokala otala jovaya yesaya ndikuya jokala ndine vyete fana ndine warrior asabanetoria ndikanya china gloria victoria ndatoka noria tustoria history yanga sizeboyira yajamba ndigale kuliba china nokia kushuka mangonia mpaka livistonia sunga nigojese ngati Ethiopia, sunga nigojese ngati Ethiopia. Komalendene opoila wamalusi ndine munthu olila nanga bwanji pakoma muku odila kundifuna mayamba kundigwadila ndine warrior. Ndine warrior. Mumadisa komadendene opoila wamalusi ndine munthu olila nanga bwanji pakoma muku odila kundifuna mayamba kundigwadila ndine warrior. Pange formalize zinthuzi. Ndine warrior. Ndikhulupirira bwana Mutharika Maviete. akativomereza kunena kuti Book, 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 book. Ayankhulapo ndi anthu ambirimbiri ovala masuti Conquer them, warrior. omwe From the pamalipo pake jungle. anthuwo sanapange deliver ya bwana Mutharika. Ife ni Mavyete, lero tikufuna tizipange introduce kuti mutiziwe. Takhala tikupanga kampeni yanu kuwauza Malawi kuti apite akavote mwaunyinji kuvotera Professor Arthur Peter Mutharika. Nthawi imeneyi zimaoneka ngati zinthu zachibwana chifukwa anthu amaseka kumanena kuti mwakalamba, ena nkuimbira nyimbo ndithu, anthu kumanyoza, koma ife Mavyete tinali nganganga pambuyo pandani pano. Bwana, mutasankha mayi Jane Ansah, aliyense atakuwukirani, ife Mavyete tinali pambuyo pano kuwauza anawa kuti ana mwachepa, izi ndi za maprofesa, tasiyani, simukumvesesa. Awa ndi profesa, akuzonya kuti akuziwa zomwe akupanga. Bwana, ife sitinapemphekana kalikonse, tilibe expectation ndipo tilibe ma demands, koma tabwera papa kuti mutiziwe kuti ife ni ndani. Bwana, ife ni Mavyete. Dzina limeneli linachoka ku mafilimu omwe timaonera pakati ankhondo pakati pa America ndi Vietnam. Mafilimu amenewa omwe anatchuka ku Malawi nthawi imeneyo ndili wachinyamata, anthu aku Vietnam am'mafilimu mutimatcha kuti Maviete, Maviete, Mavietnam. Nde munthu waku America uja wa mfilimu wa mvidiyo muja akamaphulisa kumaombera Maviete muja, ife timasangalala chifukwa Hollywood, Chifukwa Hollywood imapanga demonize Maviete, Mavietnam. Hollywood imapangisa anthu aku Vietnam kumakhala ngati mavile. Koma nditakhala pansi ndikuona history, ndikuona kunena kuti iyayi, kodi Mavietewa ndi ndani? Tinachita discover kunena kuti Maviete anali alimi, mostly alimi a mpunga omwe anasiya makasu awo ndikunyamula mifuti kumenyerera nkhondo minda yawo, kumenyerera nkhondo zinyama zawo, kumenyerera nkhondo mafamili yawo, chifukwa iwo aja ndi alimi. Koma ku alimiko, muchipembedzo mwawo mwa Mavietemu, mpunga uja amauona kuti wautumiza ndi Mulungu. Ingakhale ku China munthu akamadya mpunga uja kusiya umodzi mbale adi kumeneko kumapangidwa consider ngati kuti kuwononga, chifukwa anthu akumeneko ku Asiaku amautenga mpunga uja ngati chinthu cha sacred, ndi staple food yawo. Ndiye mukatifunsa kuti Maviete ndi ndani, ife tikuwuzani kunena kuti Maviete ndi alimi. Bwana, ndife alimi. Maviete aku Asia staple food yawo ndi mpunga. Maviete aku Malawi staple food yawo ndi chimanga. Komanso inuyo pa logo pano pa DPP pali chimanga. Kodi imene ndi coincidence? Kupatula kunena kuti ife Maviete ndife alimi, bwana, ndife alimi chifukwa timakonda kudya. Bwana, ife Maviete timakonda kudya, ndipo chakudya ndi chinthu chokhacho chomwe chimatimangisa ife kumva ngati moyo uwu ndi woyenera kukhala. Tikamadya muja timamva kukoma, timaona ngati kuti chimenecho ndi chipepeso cha mavuto amene timakumana mu dziko lapansi pano. Ndife alimi chifukwa timakonda kudya, bwana. Ndiye wina wake akamanena kuti Maviete amatukwana, Maviete amatukwana, Maviete amatani, amene musamvere, chifukwa monga ndanena, Maviete si anthu ankhondo, ndi alimi. Koma nthawi ya nkhondo itakwana anasiya makasu kunyamula mifuti. Desperate times calls for desperate measures. Mu nthawi ya nkhondo ife Maviete tinagwiranso nkhondo. Ye matukwana, nkhondo ndi nkhondo. Kumuombera munthu mmutu ndi kumuombera munthu pamwendo ndi chimodzimodzi mu nkhondo. Nde sungamanene kuti ayi, iweyo ku nkhondo unaombera nzako mutu, ndi woyipa. Desperate times calls for desperate measures. Ndi chifukwa chani ndikukamba ineyo izizi za chakudyazi? Ndi chifukwa chonena kuti ife titayamba kampeni tinakupemphani zinthu zitatu. Choyamba chinali chakudya, chachiwiri timati ntchito, chachitatu timati pokhala. Koma ndi chifukwa chani inu pa logo yanu ya DPP pali chimanga? Ndikuti inuyonso priority yanu ndi chakudya. Ifenso Maviete priority yathu ndi chakudya. Ndiye wina wake angati kumanena kuti Mavietewa amangomenya kampeni. Inde, inde, timangomenya kampeni, koma bwana, ife ndi alimi. Mulungu wationesa masomphenya. Masomphenya onena kuti ifeyo tikufuna tigwire ntchito ndi boma mu department imeneyi ya chakudya. Bwana wina wake asamakupusiseni kuti a bwana, mukalowa mu ofesi, chinthu choyamba kupanga, musapange ichi, musapange ichi, musapange ichi, musapange ichi. Bwana, ine ndifuna ndikuwuzeni kuti chinthu choyamba kupanga inu kumeneko ndi chakudya. Ndipo ndifuna ndikutsimikizireni kunena kuti mutapanda kupanga kena kalikonse mu zaka 5, inuyo ndikungokonza pakudya pokha, DPP izakhala mboma mpaka muyaya. Bwana, chakudya osamachitengera masewera. Chimaoneka ngati chinthu cha simple, koma ndi chinthu chofunikira. Amalawi timakonda kudya chifukwa chokhacho ndiye chipepeso chathu pa dziko lapansi pano. Inuyo kungokonza chakudya chokhachi, mwakonza mavuto 90% a Malawi. Ndiye monga ngati ife mavyete, mafarmers, alimi omwe tikupanga nanu share vision ya ulimi, kunena kuti bwana, mukamagawa makasu kwa anthu amene akutipula mundawo, musatiiwale ife. Tili ndi vision yofuna kudyesa Malawi. Ku agriculture musatiiwale bwana. Mulungu anaonesa masomphenya onena kuti mu zaka 5 zimene zikubwerazi, titati tipange prioritize ulimi, zaka 5 zina zikubwerazo dziko lapansi pano kuzakhala chilala ndi njala. Koma chifukwa Malawi anaona masomphenya ndikukonza chakudya, Malawi azalemera ndipo Malawi azakhala bread and basket wa mdziko lapansi. Akamuzu ankatiuza ife tikukula kunena kuti chuma chili munthaka. Mu nthawi yomwe malemu Bingu wa Mutharika, rest in peace president, his excellency brother wanu, anali president, dziko la Nigeria linatumiza anthu kuti apite ku Malawi akaphunzire za food security, chifukwa Malawi inali ndi chimanga chochuluka to the point kuti Malawi imagulisa maiko ena kuli njala. Abakili Muluzi anamuuza Muammar Gaddafi kuti, "Muammar Gaddafi, ndikufuna mutipase loni yoti tikapase alimi ku Malawi." Gaddafi atabwera ku Malawi kuzayendera, sanakwere ndegeya, anakwera galimoti kuchokera ku airport mpaka kuti ku airport ku Lilongwe mpaka na ku Blantyre ku stadium. Akuti koma Gaddafi amatsika ndi scientist wake, akayenda pang'ono kutsika, scientist uja ndikutenga sample ya soil ija nkuika mu test tube ndikupanga test, kuyimaso pa Ntcheu, kuyimaso. Atafika ku stadium, Gaddafi anamuuza Bakili pompo kunena kuti, "Abakili, mandipempha ineyo ndalama zokuti ndapatsa alimi ku Malawi chifukwa kwathu ndikupanga ziti, ndikupanga zimenezi. Abakili, mukudziwa kuti kwathu ndikumapiri? Abakili, mukudziwa kuti kwathu tikamanena kuti munthu amene timpase ujeni, makhati ndi mtsangalabwi ndi miyala? Ndayendatu ine ndi scientist wanga Malawi, timasika, timaona, tenga soil sample. Amalawi muli ndi nthaka yabwino kwambiri, simukufunika mafetereza ambiri. Mulungu anakudalitsani ndi nthaka yabwino." Kusonyeza kuti Malawi ndiyosauka opanda chakudya, osati chifukwa kuti Malawi ndiyosauka ayi, koma chifukwa kunena kuti anthu amene amayang'anira zimenezozo alibe vision, alibe nzeru. Bwana, sizoona kunena kuti thumba la chimanga lizikhala 100,000. Sizoona. Sizoona zokuti even boma lilibe ndi mtengo umodzi omwe wa mango. Sizoona. Ndikuti dziko limenelo likuyendeseredwa ndi anthu opanda vision. Bwana, ngati mukufuna mugwire ntchito ndi anyamata ochangamuka, anthu ozindikira, anthu ophunzira, opita ku sukulu, omaliza college, okuti akhala kunja kuno. Ine akhala kunja kuno 15 years mu America mu, ndimakhala ku mafamu, ndimaona mene farming ilili, ndikudziwa mene ulimi umakhalira. Ku sukulu ulimi, ku secondary school agriculture nang'amba bwino. Vision yomwe andionesera Mulungu, ndinena kuti ine ndiyena ndigwire ntchito ndinu bwana pothana ndi njala ku Malawi. Sine Dan Lufani onena kuti ndikuyimbireni nyimbo mundikire 500 million ku account. Ayi, sindikupempha kuti mundikhazike minister kapena mundipase mpando, ayi. Ndikunena kuti ine Mulungu andipasa vision. Ambiri ku Malawi kundidziwa fake ndine woyimba, ku college ndaphunzira, koma ine bwana ndimati ndikatseka maso anga sindimaziona nditavala suti nditayi, sindimaziona ndili pa stage ndine microphone bwana, ndimaziona nditavala gambutsu, nditavala ovololo, ndili pa tractor. Ine bwana ndi mulimi, chifukwa ine ndimakonda kudya. Mmene mukundionera ndi thanzi lake limene lili kupanda kudya, ine ndimadandaula, ndimakwiya. Akazi anga amadziwa kuti amene iyi mama akufunika mazira ake 10 mkaka, mazulo akufunika nkhuku, steki kapena nsomba. Kodi Amalawi kupanda kudya, kupanda chakudya, anjoya ndi chani? Ine ndi vision yanga yofuna kudyesa Malawi. Ma miyezi yapitayi ndinasonkhesa ndalama kuno ku America zokwana 26 million kwacha, yomwe tinagula ufa ku Rab Processors mabagi 1000, omwe tinakagawa kwa anthu amene akuvutika ndi njala. So iza kuti ine passion yanga ili pa chakudya, ine passion yanga ili pofuna kuona kuti Malawi wafika pozimira payekha. Mulungu atipasa ma vision. Vision yanu ndi vision yathu ndiyofanana. Nde wina akasakuphunzitseni kuti mavyete akufuna ndrama, iyayi, ife tilembeni ntchito kufamuko, tipaseni makasuwo, tipaseni matrakitalawo, tidyese Malawi, njala ithe. Chifukwa mavyete amafuna kumaona ana athanzi. Sizoona zokuti anthu panopa chakudya azilephera kudya. Chambo ku Malawi, lake yayikulu, lake ndi kuchoka kumpoto mpaka kumwera, koma ndi angati munaonapo ino Malawi kudya chambo? Bwana Achakwerawa anakhala kuti iwo zonse zimene analakwisa zija, koma chinthu chimodzi anakonza ndi chakudya. Anthu anakavotera pa chakudya pokhapa. Bwana, musapachepese, ndipo wina kasakunamizeni, chakudya ni nambala 1. Ndiye I hope bwana Chisale ayifikisa message imeneyi, I hope bwana Ben Phiri ayifikisa message imeneyi, I hope bwana Samin Suleiman ayifikisa message imeneyi, I hope bwana Namalomba ayifikisa message imeneyi kwa bwana ameniwa, I hope kuti nakuti bwana Gangata afikisa message imeneyi, chifukwa ife tikufuna kugwira ntchito ndi boma, ndipo ife tikufuna kuthesa njala Malawi. Tipaseni ntchito, ndi potential, tisamangoonongeka ku diaspora kuno. Ku diaspora kuno tinabwera chifukwa cha njala, ku diaspora kuno tinabwera chifukwa cha chakudya. Kunakhati ku Malawi kunali chakudya, enafe mu diaspora kuno sibwezi tilimo. Ndiye tipaseni ntchito ku Malawi, tizibwerera zomwe taphunzira m'maiko akunja kuno, knowledge yonseyi tizibweresa ku Malawi. Ku Malawi kuli munthu abati Spanala yemwe akutchuka kwambiri pa dziko lapansi pano pacha chakudya, akoma akafika ku Nigeria kumawina ndithu ma contest chifukwa cha chakudya ichi. Chikuoneseni kuti Amalawi amakonda kudya, ndipo kungowapasa chakudya mwatha, sapemba zambiri iyayi. Ndiye tiyeni ife ndinu, ine ndinu, ndikupanga nanu share vision imodzi ya chakudya. Gwira nafe ni ntchito bwana, ife ndanyamata okhulupirika, tili track record yabwino. Anthu amaonera mavidiyo awawa chifukwa amadziwa kuti Mavyete alibe chinyengo, atiuza chilungamo. Mu nthawi yomwe anthu amaopa kunena chilungamo, kupanga stand up kwa MCP, ife Mavyete timayima pa chilungamo. Koma inoyonso si nthawi yong'alula, inoyinso si nthawi iso yomabwera apa kumatukwana. Imeneyo inali nthawi imeneyo, iyi ndi nthawi yachitukuko. Ndiye bwana, tiye tigwireni ntchito limodzi. Wina akasakupusiseni kumanena kuti anthu andopanda nzeru, Mavyete ndotukwana, musamvere ameneyo, alibe vision. Ife tili ndi vision. Ife ndi anyamata omwe timaona masomphenya omwe munaona. Ndi zabwino munthu wamkulu ngalino kumakhala chinyamata ngati ifeyo omwe amapanga share vision yanu yofuna kukonza Malawi. Ani ndikudziwa kuti Mulungu anachika mu mtima mwanu kuti food security mukonze. Ndiye ngati Mulungu anakupasani vision imeneyo, anthu ogwira nawo ntchito ndi ndani? Ndiye ndife. Tipaseni makasuwo, tipaseni mashofolowo, tipaseni maovololosiwo, tipaseni magambusiwo, titumizeni kumuzi kopanda magesi tikakhala kuti, chifukwa ine bwana ku New York ndakhalako, ku Chicago ndakhalako, koma ine ndikasinzina kumaona komwe ndikukhala, ndimaziona ineyo pa famu. Ndikamaziona ineyo ndikasinzira, ndimaziona ndikumva me me kukununkha ndowe. Ndi mmene umo ine ndimazionera. Ndiye kampeni yabwino tapanga ija, timapanga kuti tithandize Malawi. Ndipo ngati inuyo mukufuna kukonza zinthu mu nkhani ya food security, gwira nafe ni ntchito. Tili pano kugwira nanu ntchito bwana, kuti Amalawi adye. Monga ndakuwuzanimu, ine makonda kudya, ndimafunanso ena azili chimodzimodzi. Sizoona mwana wa standard 1 azipita ku sukulu ndi njala. Tsono brain development yake khala bwanji? Poti munthu proper nutrition imafunika. Ndi ineyo ndine nutritionist, Ndine dietitian, komanso ndimapanga chaniso, fitness and wellness. Chinthu chimodzi chomwe chili pa basic necessities choyambirira ndi food, then clothing, then shelter. Munthu kuti akhale ndi moyo, chinthu choyambirira ndi chakudya. Ndiye inu ndi ife tigwire ntchito limodzi mu department imeneyi ya food security and agriculture. Ma mega farm aja tisegule. Pali makampani ambirimbiri maye muno amene akupanga mafetereza wabwino wochipa using natural resources za m'mayi momo, wochipa sa wabwino. Anthu amene wawanso tigwira nawonso ntchito. Ndiye bwana, please, I hope kunena kuti message yafika. Musadandaule matishetiwa, musadandaule kubwera papa informally. Inuyo mwapangapo interview nthawi mbirimbiri okupusani masuti, koma anagwirabe ntchito tani yolakwika. Suti sigwira ntchito, zizungu sizigwira ntchito. Ine ndakhala kunoko ku America kunoko 10 years, ndimayankhula chizungu chabwino kwambiri, ndipo azunguwa ndimaziwa kupanga nawo interact. Mukufunika munthu wa international ku Malawi yemwe atakhale face of Malawi, osati ngati a MCP kumuona munthu amene akumusankhayo, kumuona kuti amene ndi otipanga represent ameneyi. Koma ngati thanzika chonchi, akamati uyuyu ndi woyang'anira zakudya, wa agriculture, onse kuti oya chimamadi mkaka ichi, chimadyadi beef chimenechi, eh? Ndiye bwana, tigwireni ntchito, tatiyikeni kumene kumakaso, lembeni ntchito mmafamumo ndithu bwana, tigwire ntchito yotamanika, ikhala win-win. Malawi awina, ifenso tiwina. Zikomo kwambiri bwana. Mulungu akudaliseni. Salute.